Semson, Semson nangkarjong. Karbi Anglong, Semson Khorsing, Titi Marong, Serup Anglong, Karbi Anglong. Karbi Anglong la itum arong. Oh, kardom, Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an. Pini nelitum apor keme chuen thusi puthot nelitum studio along man pen kedo ilitum ning kachethenei abangphu lo alangli sitame. Isi ilitum khei apharman, jutang jubat apharman, nim rokom apharman, penang an kachepaduk abangphu lo. Si alangliphan pini nelitum studio along chephapon, ilitum kachit ning chethenei akehai Joyram Phangcho. Alangliphan lapuson apor lamthe isi labangso ajaimek apor nangchepidun thekpot alangliphan akero pipajirlo. Lapen neli pen akardom nangpilo. Oi, ta choro parlo. Tangte ilitum apor alam do, alangli ke ITI alongsi voreng anghoi klemdunbomlang. Lapen ke pini ke alangli akai alamo jasemet nangli mahang thek adim, nangli rong, Sarpi Sarbura, nanglitum ingjir bang ko-ansi do, korte bang ko-ansi do, Sarpi Sarbura amen, lapen nangli schooling, Karbi Anglong Live kelang rat atum aphan chethanpon-iknon. Thanpon, kardom, nangthanthe aphrang aphrang, atum mane Karbi Anglong Live pen neliphan dak studio along nangkehang apot nangtum aphan suri suri kardom pajirlo, kardom pilo. Lasi neli mahang kethek ke 1967 aningkan. Adim abangke Volongkom Aji. Penang la Phongnokpet, Polom Phangcho arong si neli mahang theklo. Neli pu amen ke Karlitang Sing Phangcho. Lapen neli sarpi amen ke Karlitang Kasang Ingtipi. Lapen nelitum ke herkorte abangke bangkethom. Ingjir abang bangkethom. Non inut abangke chevoi jolo ni, ingjir abangke. Non ke dolang bangthom dolang. Lapen non ni dobom, ne hol dak rong kedo abangke lapulo. School kejun pangcheng ke hol dak neli hem adung amatlo. Tereng Langso LP School pupo ho. Ante hadak si ne komat pensi ne pen er kacharlidun pangcheng. Oh. Assamese medium. Lasi laso pen LP school pen pass det pen ke ME school ke Nagaon district, Lanka High School. Mane hadak si class 4 pen hadak si charlidun. Oh, ha Lanka an. Ha Lanka. Mane Lanka pen Borbaha. Oh, hapu pirthe lo he. Hapu pirthe lo. So to da Lanka here along netum arong asor. Inut banghini ot mane hadak kedun do. Latum alogot si dun-iklo. Mane hadak boarding ason lapu chikim krai. Mane hala phelang hem hedi. Lason chikim krai si hadak si dolo. 4, 5, 6. Jo laso angdeng an ke Lanka High School si dolo. Lapen laso aningkan ahut abangke 6 pen ekdom class 8 an parluk prak aningkan. Oh. Kopi aphan lo lake, 6 pen 8? Mo laso ahut si neli ta puridun lok. La kopi aphan lo ne la 6 pen 8 an? Pen here labang All Assam pen hedi. Oh. Lason system pikok laso ahut abangke. No, 6 pen 8. Oh. Kopi apot ne le? Mane 7 aningkan abang puri nangnelo. Lasi kopi apot ne laso ahut abangke? Oh, laso Hedi abang ne lapen non kiba hem chitin detlo hedi. Isi movement kedo lason. Oh, lalo, lalo. Laso apotlo. Assam movement. Oh. Anke pen class 8 aningkan pen abang ke dak Borbha along vangjuilo. Oh. La Borbha High School along. Non dak itum adon do. Nelok. Non nini sarpi lo. Mane latum no IMC boha dodunlo. Hadak 8, 9, 10. Non la class 10 pen pass det amat anpar ke hem vangjuilo. Hem vangjui pen mane hem nelipo ta mane lapen a-ok apran mi-o-e det amat. Lasi mane kacharlidun abang ke lapen si ingtonkoklo. Aphi ako pen hadak rong pen dak Diphu an. Pen apna Harboring avarsai kiridunji aphansi matha bomlo. Mane halaso ke matric pass pelang. Lasi Harboring avarsai nangridunlo abang hema leave vacant la medical department along. Ne bang leave vacant nangklemdunlo, ningkan hini, ningkan kethom nangklemdunlo. Laso pensi ako ne heri private pen heri final heri exam pidunlo. Anke la 87 itu hari aningkan si neli matric pass lo. No, matric pass pensi anke laso angbong pen dak ITI along a-post klanglo isi. Iba hari mane a-post, dresser a-post pu. La kopi aphan lo ke? La mane dressing. Injection pi nangpo, pen plaster mari nangpo. La mane medical abhag do dak ITI along. Oh, ITI along. Acha, acha. Mane inut pharmacist dolo. Inut neli abang dresser. Jo, mane ora mane Diphu pen, oh, mane medical office along pen asapso dorma ongchak pu masi. Jo, dak abang interview nangpidunlo. Amat dak abang longdun chitlo. Ko-an ningkan pulo ke? La abang ke heri 87 aningkan pulo. Boy. 87 pulote 1986 ke ilitum Karbi Anglong ta movement chengphin. Te movement kecheng, khondo si nangli ke ante boreng ahoi chepalong. Oh. Lasi heri vangbom, vangbom non ke heri avelo. Ningkan sirai beng avelo sakori ta. Oh, la ha 87 pen. 87, sorry, 89 pen. 89 pen. Oh. Halaso ahut kecheng ahut ke nangli abai nong ko-an tong nong nangli? Oh, kecheng hala Bangali keklem ahut abang ke hemi 1500. 1500 pen la? Ano, monthly. Monthly di? Pen ra ka. Nangli hala Borbha pen tong up down ma? Kali Borbha pen ke dak hem vangjulo, rong. Neli methang arong la Volongkom Aji hedi. Dak si mang thek di mati. Oh, acha, acha. Dak vang julo. Yang dak ningkan hini tong mane hem dolang, pen hala kheti dolang. Oh, hala kheti choklem lang. Hai bai lang. Jo. La si dak Borbha lo charli tangdet. Pen masi hem asor aphan chevan pinlo. Oi. La Boreng anghoi kelong pen ma? Dari longle ako pen. Oh, longle ako pen chevan la. Oh. Mane dak hem ningkan hini thom dolong mati. Oh. Laso ahut pensi dak Borbha pen ta neli chor chevan pinlo. Amat neli ke dak, jo, dak Diphu along Boreng Varsai longlo. Anke Boreng Varsai longdet pen bhara hem dolo. Anke bhara hem docheng abang ke, nai tum non le Padma Shri hem Dhaneswar Ingti. Ahem si bhara hem nangdochenglo. Diphu he? Diphu. Oh. Laso ke member hostel alongsi dolang alangli. Kalang, kalang. Mane hadak si neli bhara hem dolo. Anke Ningkan nithom aphi abangke dak inglong cherop vanglo alangli. Kalang, kalang. Inglong cherop ta ko ne dak mata bhara hem dodunlang. Oh. Bhara hem dodo pen ke lapu ra hem sakuri ta klembomlo. Lapen ke jo la ladak ra her inglong cherop along ta, lasi hem beti longdun chelo. Madhun si ke ingram ulang mati. Soda he? Oh, soda ingram piklang. Yang tovar ta. Sila, sila. Ha suti ante nangli beti pu ma cheraidunlok ayan ma, ma kenamdun nang? Kali kenamdun kali. Amethang si mane hala kachepandun. Oh. Apnar longle kachetakdun. Oh. Hala chiri isi. Chiri isi di? So longle longdun. Oh. Yes, nang dak si dobomlo. Te osomar bang ko-an? Oh, osomar heri abang ke bang, oh, je bang kethom lo. Oh. Ke ba hem pinso isu nu ke. Arloso osomar bang phli lo he. Arloso osomar atum mane bang ahem chirin-etlo. Oh. Amen lo son son. Amen aklengsi abang ke Rukmini Phangchopi pulo. Lake Hanse MC lelo. Ha Balipathar. Ke non dak Diphu masi hala er ma Sunday market boyar adrong si dolo ahem. Acha, acha. Adavам abang ke Hunmili Phangchopi pu. Hala sakuri long-etlo. Udak er Hamren along. Labang ta ahem, ba heri ahem abang ke hala, Neusa ahem abang ke Balipathar ta. Oh, hapusi lelap. Labang Kro Sangho. Oh. Mane Kro hem si kelelo he. Pen non akebisi abang ke Jangmi Phangchopi pu. Labang ke hapu Langhup. Oh. Ora iridung, Longka dung he. Ora si kele Langhup. Ma long anutlo di. Long lambe hem si kele. Oh. Sita non dak Diphu ta here ko longle longdun long mar ladak si hem pathir thurong. Hala Longka atum ma? Diphu hala ke 5 kilo do. Acha, acha. Lason permanent hem chikim-etlo. Lapen la Kro hem ta lapulo. Jo ladak man la ke apna Sunday market he. Hari men rong kethe pu. Jo ladak masi Te la nangli hem aso amen ning son he? Neli hem aso amen ke Kache Terangpi. Oh, kan dengan love marriage ma? Oh, love marriage lo. Oh. Saya di ning chehang amat. Nangli koson lo kethek, nangli tong thekdam long cheng. Oh, kethek dong chulo ne hadak bohak kedo ta. Seta bohak kedo. Te ba Terang hem. Oh, masi. Masi. Lapu kene masi sithi chelo bom lapu lo. Oh, haso ke sithi lo. Sithi. Te laso sithi matong pidam dam ne. Oh, lapu jan ta do. Lingmet. Na, heri netum classmate la. Acha. Mane hala ne ingjir ason lo. Oh, thondam ik tha pu. Oh, lapu lo. Sara amen mane hem Hukuri Tokbi pi pu. Acha. Lason plain paper pen tong si ke love letter tok tok. Oh, lapu lo. Plain letter. Oh, plain paper lo. Ta lason abang ke Assamese amek pen nangsi neli ke. Oh, hasut ke hadi. Oh. Te alangli pori thek ma? Oh, thek, pori thek. Heri alangli ta class 7 ma. Te Karbi alam le, Assamese pensi tok. Oh. Assamese alam. Oh. Pen ako Assamese alam binong ta tokdundun le. Tokdun pori thek lo. Oh, hala ta pori thek lo di. Pen hapu pen ta sithi nanglele le. Oh, nanglele, reply lo. Koson lo, irui pen phong phong dong sithi je tok tok ma, ma. Oh, lapu lo. Wah. So ke phone ave. Phone ave la sithi pen lok lo. Oh. Koson lo alangli support pu ma? Nangli keklem kedam along. Ma, lapu lo support lo. Athe ke heri hem awostha ta pan me-ede mati nelitum ke. Oh. Na pasal penal keduk hijan. Oh. Pi pan lapu chelong si pachor longlo. Lapu lo. Ante ilitum penang nangli family alam, nangli journey alam ilitum penang chingki chethanlo. Non abang ke lun lam temo. Acha. Nangliphan ke lunsepo ta nangchini. Pen nangli ke novel se kitab ta penang an nangli ketok ilitum nangchinidunlo. Lapen ke nangli Lammet Amei along sitame nangli editor ta nangmandunlo. Ta jongsi kitap pine tok nangji pote nanglitum si keja ponlo, Lammet Amei along sitame. Tangte la lun lam temu ke koson pen school life pen tong kechenglo ma, mate piso sumi endet aphi tong nangli kemathadunlo ma? Na, sarpo lun era abang ke lapulo. O, apra LP school ka pene kaporui panlo. Ning kehangdun. Lun kelundun ning kehang. Oh, lun kelunlo, pen ada headmaster abang. Oh. Pene adapra la class tu herchingchi ako pene Arnam Kardom alun. Oh, nangpalun lun. Oh, her lun nam la group hedi. Acha. Na la student do-an aphan ta neliphan si pajatoi. Acha. Lasi neli si lason lun than nangpo, toman kejapo ne phiti phiti palunpo. Do laso ahut pen lo, ama lun kelun ning hangbom hangbomlo. Anke ha, side Lanka High School pen her class 4, 5 ahut ta, pen her cultural, pen her function ahut. Annual function ahut lason ahut ta neli ma lun bom. Assamese alun, Hindi alun, lason lun bom. Pen hadak Lanka High School pen vangdet ke dak Borbha along. Ako dak ta pine her theater pine klem. Natok hedi. Last her apna Borbha sorkar ta klem arni kanvang pine la Durga Puja, la Kali Puja. Lason holo tangte klemdunlo. Anke laso de ta klemdunlo. Dak pen lun ta lundunlo. Pine teri, lason la kacheparjan lo ajar lo he. Lason abhau ta endunlo. Acha, acha. Dun lun ta lundunbomlo. Pen vangbom, vangbom, hala hem, nala methang hem nanglerok. Abang ke la, anaprang la kheti apor hai ke bai holo te ekdom lun hangkong bang. Parong kan lun. Ere la hai bai bom ta. Ekdom lun piklo. La nelitum Phangcho arong ta pu thak thak thaklo. Durga Puja ahut, pen Kali Puja ahut la te nelitum arong pen ta, pen hala Bokulia lo, nala Molongkom Aji lo, dak ta natok nangklemdunlo. Oh. Pen ho dak arong malom ta, pen hala Bilaspuri arong. Melo Karbi natok angse lo sur malom ke. Oh, acha, acha. La methang ketok nelitum rong isi asor. Non hala kiba eri Umesh Teron tangho. Oh. Lapen Longsing. Longsing Bil tangho, lapen Joysing Tongbi. Oh, kalang, kalang. Latum rong isi lo mati. Oh. Longsing Tongbi, Joysing Tongbi, Umesh Teron. Nelitum rong isi lo hala mane her aphrang ke nelitum natok klem rapet. Na, nelitum a-group angse lo. Lasi vangbom vangbom eri rap, Diphu vanglo. Na dak sakori klembom ahut pen ta lo. Nam, nephan nangkejapon abang ke lun kelun ahin ke la Anando Rongphar pu hedi. Lalo nangkejaponlo. Ha, Guwahati an ta nangkejaponlo. Lapen TV center along ta nangkejaponlo. Lapen ke Lammet Amei along member nangchodun nangji pu ta lasi nangkehangponlo. Lammet Amei along ke halaso konchun abang langlak. Anando Rongphar. Jo, laso nangkejaponlo. Lapen ke hala Doordarshan along abang Pongsi hedi, Hamdan, Dhonsing Teron Pongsi he. Lasi nangpon abang lo. Oh. Hala Doordarshan along ke. Ya, hadak ta lun lun dunlo. Jo. Laso ahut ke Alice Baideo dolang mati. Oh. EM. Kali, mane, hari Karbi section. Oh, acha, acha, oh. Karbi section. Oh, hala Guwahati Doordarshan lo. Oh, Guwahati Doordarshan lo. Laso Alice Baideo dolang. Alice Baideo pen chetong ke, jo, dak la. Apnar Guwahati Radio Center along ahut pen lo. Nasor pensi lun thapdam bomlo, lun pidam bomlo. Anke Doordarshan along promotion lo la. Eri baideo ta. Oh. La Doordarshan along promotion lo ke hadak ta netum ta dunlo. Hadak recording lo aja lo ke non Alice baideo abang retire detlo. Anpar nang abang detlo. Netum abang. Kene het, heri ba akhai angse lo mati. Pe her Karbi program pupo la Guwahati asor pasi hangrong ti. La Guwahati Karbi atum mane. Itum lapu nathu heri inglong aso Karbi aphan ke heri de nang ang kedelo nang ke. Oh. Non emethang chedam chehangdam de longji he. Oh, acha. Mane seta apor alam dokok apor. Lalo, lalo, lalo. Te la lun abang nangli komantu ningkan pensi nangli la kabonda dun chenglo. Mane la recording dam cheng le. Acha, recording cheng, Guwahati Radio Center asor vang asot, kiba her Jonis Rongphar, madi. Jata Diphu Govt College along vang. Je kama mama lun nangthapdunji, lam nangthapdunji pu lason. Mane nangkepha. Masi laso ahut 1984 aningkan lo. Ba. Laso ahut si neli thapdun chenglo. Radio along pen. Anke ladet lo pulo tangte chiklo jon joni pet abang ke voice test doji. Pada ke Radio Center along. Voice test interview. Do, do. Lasi nanghanglo, netum ta interview pidunlo. Non karlitang la Mongol Sing Kro. Oh. Pen ke Bidya Sing Rongpi ex EM, Osuk Teron ex EM. Latum ma group pen pen dunlo. Neli abang ke batai isi pen pass det. Oh. Pi pen hala Bidya Sing Rongpi sir abang ke ningkan hini pidun nangkok. Oh. Ya, aphi si pass lo ya. Acha. La mane ase arnu si kelang mati. Kon kehang thek ma pang thek lason kelang mati. Lapen hala Osuk Teron ex EM labang ke pass un-edet khangjang lo. Oh. Oh. Osuk Teron. Oh, Osuk Teron ne. No, la Parokhowa Osuk Teron. Oh. Barim EM. Oh. Labang ke pass un-edet lo. Yo, lason lun. Ante nangli laso lun le ilitum Karbi Anglong Live kelang latum aphan pajik tha. Ala. Kethadam cheng alun. Ada kethadam cheng alun. Oh. Apu. Ingkung si. Ingkung si. La lori paning tural lun la di. Oh, itu. Karbi arat kedo-an kethedunji aphan ili bida lo dunnang, ili bida lo dunnang, bang bang akhei ason, bang kethe kere ason, ilitum chepathekdunnang, ilitum chepathekdunnang. Wah. Lap lo, lun damcheng alun lo. Oh, la, la, kethap la. Damcheng alun lo. Aphi ke koson lo ante la, cassette pen ta thapdam lo ma? Oh, da, cassette pen ta ladak ke ri jir, jir ingkoi bak thap lo. Jir ingkoi bak. Ante la cassette along thapdamcheng alun bang pilo ne? Kethap damcheng alun ke, latum Padma Shri pen Heman Dhaneswar Ingti si mane, ketok ma? Oh, ser alun ta kabonda lo. Oh. Ator bang neli lo. To alun ik. To, la, to, cassette kebonai laso ahut bang ke do mati. Laso alun bang ke, la, itum her Samson Sing Ingti aphan chikimo laso alun si. Acha, acha. To alun ik tha ke. Alun ke pulo. O Samson, Samson nangkarjon. Nasi do ma nang Samson nangkarjon. Vangthu tha Samson, Samson nangkarjon. Nangphan nangkardom soron dengtha non. O Samson, Jan Semson nangkarjo. Nangkekim tekang ahem ta kiruthu punon. Nangkelun tekang alun ta tene-etlo non. Semson, Semson, Semson nangkarjong. O Semson, Semson nangkarjong. Nasi do ma nang Semson nangkarjong. Vangthu tha Semson, Semson nangkarjong. Nangphan nangkardom soron dengtha non. Oh, asut arloso do ma ke lun nangkelundun? Female voice ave ma asut ke? Nave, female voice abangke nonsi pangcheng lang. Oh. Non kepangcheng neli jirthong avelang. Oh, non modern. Oh, la modern. Oh. Neli ke modern angse aphrang mentai ya. Oh. Lasi non apisi nening tiring lu cholo. Ini inut Karbi pusat le. Lunsepo pusat le, lun barim thekthe, lam barim thekthe. Khali la modern song si lunver ko hai. Lasi non si ne ako jo ladak la Karbi traditional music pu dak non ne charlidun lang. Oh. Pini si ne second year avelang. Yong cholo. Na abangke ekdom lun barim angse lo. Lun barim, kan barim, lam barim. Kalang lo, kalang lo. Lason angse lasi non ne charlidun bom dak. Oh. Athe neliphan ke lunsepo pu chomati. Seta actually ke lunsepo kali neli. Athe lunsepo pulote thek-et nai ke, emethang ketok thek nai, emethang ate-ot chipi thek nai. Oh. Karbi alun thek nai lason, latum masi lunsepo pu mati. Kalang. Neli abang le radio along voice pinilo pass lo lapu masi radio artist pu bang atum nangchinilo lunsepo pu nang-irlo. Ya lapu. Oh. Te la novel sa aputhak sa panam thadun tha. Acha, novel radio lapulo ne ladak Lammet Amei along lutdun ri ahut make neli 2002 aningkan pensi mane lo. Novel, Lammet Amei novel, lutdun. Oh, acha, acha. Lasi bang ketok kita lapu langdun bom. Pen la paper ahu ta langdun bom. Oh, lapen eson alam. Masap so la lun, itu lun kelun aputhak neli kai along. Ai, si mane chetini uni ipin alam dokoklo. Acha, acha. Mane halaso mane Congress pen ASDC. ASDC lo CPM lo so de. Oh. Ke neli kecharvo ahut. Oh, kecharvo ahut. Neliphan abangke adan nelitum rong asor abangke lake Congress amonit le. Lasi kaita Congress alongsi Prakash Jikom alongsi lun, pini ta lun bom tipo. Akoi nangpilo. Akoi nangpilo, ngerong nanghang phluk lo nephan. Nangpenap amat. Lammet Amei along ta chiri nangpo. Resignation chipi nangpo. Lapen la Congress amei, pen Prakash Jikom amei along ta lun longlelo. Ako jongsi nangdun bom. Lun bom pulo tangte. Boycott pu. Nanghem. Nangrit. Nangrit, ekdom. Nangphrilap pu. Nangphrilap. Oh. Yo, lason. Lalo, lalo. Lasonsi chetherlo di aso. Ingdolo chinlo kai. Te nangli hasut penang an chingthurdun unji pulo. Klem unji pulo. Tame nangliphan nangther kehap masi. Nachela ke, sari lagi padama. Oh, si kopai alam lo jat lo. Kalang, kalang, kalang. Tene hem ke pho nai. Ang ang son dokok la. Okay. Sorry. Chok, chok. Lasi non abangke la novel ketok haihui abangke novel abang pak pen pakni lo ketok. Lapen la poem abang epaklo. Lapen non la dictionary lo, mini dictionary Karbi pen. Nara tok-etlo. Total non pak pho lo ketok. Oh, te la Karbi mini dictionary aputhak nangthan-ik tha, kopipi aputhak lo jasemet laso diary along kelongji ke? Oh, sari Karbi dictionary along ketok ke thai lapulo. Athema isi alam lo, dictionary ketok lo pute nangli penang an aningkan ke ingchap nangji. Oh, ingchap nangji. Parlin parlo nangli kalang di. Anuttin pen ta alamthe en nangji. Nangli mata ingchap pame nangji. Pu amat print phit ta chokche. Chokche. Te laso akesung angbong pen kosonsi nangli la mini dictionary abang publish unlo? Kita lapulo, total ningkan hini bak nangkoklo laso kitap. Ningkan hini nangji tema? Anke laso kitap along nangkangchapdun ke Lunse Timung sir ta nanglangpidun. Oh, Lunse Timung di? Pen hala Koron Hansepi. Oh, chinilo. Nanglangpidunlo. Oh, oh. Lapen ladak laso kitap along abangke son thom itum apakha longpo. English, Karbi, Assamese. Oh, laso dictionary alongsi? Oh, laso kitap along. Oh. Non ta online long-ikji ma la? La, heri, apna online ma kitap dolo ne long tadi. Mo nangliphan nangpipo. Oh, churun. Oh. Lasonsi pak thom ketok ahut an ke, yo, Karbi Anglong Autonomous Council pen he. Anuttin writer, inut a-writer jongsi pak thom pak phli kitap nangklanglo pulote, lakh isi, lakh isi poisa piji pu. Oh, ha sur he? Ha sur. Oh. Amat neli ta birta longdun masi, neli ke already pak phli tok-etlo mati. Oh, masi form fill up dun hai? Oh, form fill up dunlo, ajalo neli ta 1 lakh toka longdun chilo. Oh. Pipinol CM non kiba Tuliram Ronghang sir pen. Lason ta dodo ma? Oh, lason do. Oh. Neli laso batai neli cholongdunlo. Oh, 1 lakh longlo di. 1 lakh longlo. Congratulations, akhai. Lasi non, jadi ako hera ason bor-i bomlo non ketoki, pen her translate apot ako sara kiba her Karbi pen Hindi. Pen Karbi pen English. Lason kitap kaloi pen neli bor-i bom. Lam ke lamphong ke ave bo laso mini dictionary publish det aphi lake chokchelang, laso mek chokchelang. No, lason abang ke ave, ave non ke lang. Charjulong kelang he. Charjulong. Oh. Te nangli kai along, nangli ta phonek phonok lo di, moment ahut ta nangli phodunlo. Lapen isi katikuk ta dokok asonlo di. Sitame nangli kai along, nangli komat aphansi kaike mata nangli along nangkacharjapdun, life along up down ke monit akai along ke lake doveklo apot, laso up down ahut pusitame nangli kaike mata ning kachethe, ajo phirlo le birta en ta nangcherapdun, nangchetodun. Alanglitum amen enpon ingtung ma? Isi kachoro alamthe ajai meklo. Oh, lapulo dak pipanel ketok kelang ahin aputhak. Itum Padma Shri Dhaneswar Ingti. Oh. Lake hu pen kecheng ahut pen ta non ta nangrap bomlang. Oh. Alun nangtok pipo, anke mane herate ot ke neli lo semar po ni pipi ba. Oh. Here alun nangpo. Pen rong isi angbong lapu kacherap chetu dolo. Non do pen here itum rong asar mata. Pen rong Mahendra Teron pu hedi. Oh. Here dak along cherap gaonbura lo. Na, hedi lo pen ta mesen lo pen rong isi. Mane hadak pen kevang, nalo here Umesh Teron pu hedi. Na, itum rong isi lo mati. Na, pu dak ta rong isi lo. Yo latum ta nanghonlo, nangcherapdunlo. Oh. Osomar atum koson supportive ma? No, 100% le support pe pusita, pen hari align beli beli mati. La, la, la. Nini kehang abang ke hari pilo ne non nang kethan detpo. Lun kelun pu abang koson le, ekdom hen mati ni un-e. Hadak rong kedo ta kone hari la dam asar ba biya pine aphrang ke mic, oh, lap tar, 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 mati. Oh. Oh, mane hadak lun pine record pine lun sot kong lo pute ne abang ke ne dun rong po. Mane hadak ke pine kedunji aphan. Oh. Hadak kedunji aphan ekdom ining chorkar po. Oh. Jo, lason ahut, training nangpahang-o. Pen non anta ning hanglang he. Oh. Lasi lun lun ta mo dak, Rido Center, Diphu hedi. Non ta lun thapdam bom. Oh. Pen hirjir ta thapdam, lamjir ta thapdam bom, tomo hai rot thapdam bom. Oh. Te ilitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan nangli ahin pen hirjir jumisen nanghirpidun ik tha. Oh. Dak do. Oh. Hirjir man. Monit di? Na, ne hirjir amen ke lapulo. Monit. Monit pu nang kachipu nang. Chelongle bangso alam. Chemathatha nang. Nangning arlo alam. Kachoklem nang me heno asai. Bonta lahai ke rupha alam. Sarori nang rupha alam. Athe nangseng ke mesen lang. Ranam si sorjon lo ephan. Mesen amonit pamanji aphan. Lasi nang pini pen jadi tha. Monit keme kemanji aphan. Monit helo arnam. Monit helo kemenei. Lasi ili jadi hur lonang. Monit keme pulote nang pirthe kevang ale padora simbon nane bikangra ale dopo pirthe et kevang le. Lasi ili munthi hur lonang. Oh. Oh. Te lamjir pu abang koson lo? Acha, lamjir pu abang ke seheri na dhor ke Thongdong Bey akai lamu. Oh. Ba la Waisong alamu. Oh. Lahai hu yang cholo. Lasonsi hadak thandam nangpo. Thandam nangpo. 10 minit apor. 10 minit apor. Oh. Lason lo. Oh. Nangli la lun ahin, non kabondaji ason dolang ma? Non recently. Kabondaji ason, hala do non, na ri ate ot semar mom le. Seta her semar tangte lang. Oh. Duet ma? Oh. Oh. La duet la Bong Oi. Oh. Mir Marang, laso. Oh, oh. Nang labang ke nangli men atong ketok lo ma? Itu kali, Sangpi Kaban Rongpharpi. Oh, Kaban, ala, ini itu mi. Oh, alangli ke la Bong Oi. Oh, Bong mane lun barim haihui kethekpik lo. Alangli ke di? Lasi lapu-an si neli kachotoi si nangketokpi lo la. Oh. La tutu kai mane, pinso pen laso, pachethak le. Pachethak lo, lapen laso alamthe ke lapulo. To lun ik tha. Mane latum abang ke aning achehang pen ta che-en longle ta khangjang lo latum abang ke. Oh. To ante. Mane hernong epan jumei men deji tai. Oh. Lasi, nah, ladak, dak pulang parjun lo masara. Oh. Nangli le lun ik me. Bong Oi Mir Marang, o sami ni penang, sengchi dokchi sam, chujurani an pamave masang, lima char ben plang. Bong Oi Mir Marang, o thari ni penang, hokta hokche nam pamave masang, alam jadi tising tokpru chenam oi de. Oh, lake ma pen lo chethak ki? La chethak abang ke, Kaban aman lo ma? La kali, itu Rina Tissopi po. Oh, non nanglitum ke la recording tanglo ma? Tangtelang, labang ke non si mane chot semar bomlang. Oh. La ma ketang tang abang ke hala 300 ketang-etlo he. Oh. Ladak jari YouTube along search te longpo. Oh, to ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parjik tha. Ijir ba. La halak nanglo nangli le lun nang. Acha, holo sol dun. La. Na, ikut mana la kechengcheng alu na di la. Oh. Laso alun ta, pen, Padma Shri Dhaneswar Engti si ketoklo. Oh. Ta. Ruve janglote, sengve chethakve, mathalo tangte, sengve nangdo-e, jadilo tangte, sengve chichap-e. Nangle dolote, sengve ingsam-e. Monjir kevang ning ingsam-e, ruve apunsir keklo kelangme, sami nangraje keme chingbar-e. Sami nangraje keme chechap-e. Ruve janglote, sengve chethakve, mathalo tangte, sengve nangdo-e, jadilo tangte, sengve chechap-e. Nangle dolote, sengve ingsam-e. Ruve janglote. Oh. Ruve jangsir ahut alun. Oh. Aning chehang alun? Aning chehang alun lo. Oh. Kita latum ke haba chetheklongle. Oh. Mane hala chomkan ahut ta lapu chetheklong pri, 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 ya, ma. Chetheklongle. La, la. Nangli biodata lo di lake. Kalang. Nangli la suri isi, kopine lamai lamai, lifetime member. Member ta poisa pidunlo fees. Oh. Kopine kai arjon aphan. Nangli ahin pensi pidunlo. Pidunlo. Chiklo jonlo. Kali whole life aphan la batai si belo. Suri isi pidun nangpo. Pidun nangpo. Oh, oh. Mane do atum abang 500 pilo. Ba pine 50,000 ta pimelo. Oh. Nyo le kom nai la suri isi lo. Oh, lamai lamai. Oh, acha, acha. Oh. Lapen ke ako neli jo la ti ba donation ta pidun tulang ke batai si. Oh, donation di. Oh, la kabe lamai lamai. Hemphu Mukrang aklam along di, Jirikindeng. Oh, la Jirikindeng ke Oh, oh, acha, acha. Prize pidun lang neli. Oh. Nangli biodata ateng di. Oh. Lapen Hindi alun, pine hoda rong, competition ahut ta ne Hindi alun kelun dun prize longlang. Nangli mena to chetok lagi. Mama. Hala. Ada kalau Bollywood alun. Bollywood alun. Kiba, oh. Kishore Kumar. Oh. O Mere Dil Ke Chain pu alun. Oh, laso alun si. Laso alun lo. Ini prize. Ante labang ke? La rido lo kethak nangching alun lo, la mo ne lun lo. Acha kekan alun di. Oh, la acha kekan alun abang ke la ke Doordarshan along lo. Oh, 1985 aningkan. 85. Oh. Anam ove kimi atum aphan, ilitum penang an alam ilitum chingki chethan lo. As an artist, artist pulote ora dur pen chenglo. Kopisi nangli ahin pen advice lo, lamthe isi. No, re lapulo. Neli ahin pen advice mane kethanji alam ke lapulo. Ilitum lunsepo, lunsepi, doi di doi dang do-an atum sita. ning isi pen dora, la ilitum Karbi lun lam tomo hirjir lun barim, hirkan barim do-an ta kosonsi apachethang thekji ma. Ladak Karbi Anglong anchot chelo, Assam angbong anchot chelo, pirthe adang anta la itum Karbi lun barim kan barim la kepachethang thekji aphan ili bor-i nangpo, kirsan nangpo. Lalo ahoklo nangli puthot. Lalo di, lasi pini ilitum studio along ilitum ning kachethe Phangcho Sangho aphan, alangli akai alamo, alangli bihek pen kethe keding arong lapen sarpi sarbura lapen alangli atum akorte, alanglitum aserjang angton pen alam sitame ilitum chingki than padolo. Pen ilitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan jasemet kaki mata kiru pipon ingtung athema alangli ilitum akhei aphan, ilitum a-society aphan, ilitum Karbi akhei, ilitum lun lam temo ahin pen, jutang jubat ahin pen alangli kabirti pon, kasonse pon pen rat aphan kepaklang pon thek apot ilitum Karbi Anglong Live ahin pen sitame kaki mata kiru pipajirlo. Pen alanglitum Phangcho hem ahemtun, alanglitum anokhum do-an aphan sitame ansose phumen phulok achethe pading lonang, ansose alangli aso asu sitame engineer, doctor, ansose lo charli ahin sitame paphrang pon lonang. Lapen alanglitum Bari Bithung, Soksang Rangtik, ansose Koi Bithi pen chenglok. Lapen alangli ke non ke kekhri aporlo, kesar aporlo sitame hako ingchin ateng, kaike mata, kaike kai amang sitame ilitum along nangpadodun verji aphan itum Karbi Anglong Live pen sitame arnam ahirjume pajirlo. Tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan labangso ajaimek ingtonte aphrang phrang ilitum kardom chipira, chipadi pon-ik lonang. Ya, kardom. Kardom.